Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Oh sayang. Boneka cantik berbaju pink, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Boneka yang indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Oh sayang. Boneka peot berbaju pink, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka peot untuk hadiah ulang tahunku. Boneka peot berbaju pink, boneka ceking, bajunya pink. Udah bangun. Aduh, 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 aduh. Ah, udah bang, saya nyerah bang. Aduh. Udah cing, udah cing. Aduh, terburu-buru. Bangku goyang nih, orang kaya rumahnya, ngaso dulu pokoknya. Cih, goyang! Aduh, aduh, tunggir gua patah. Ya Allah. Cepirit ya. Udah bang, rajin-rajin amat sih. Bangku orang kaya bisa goyang begitu. Kenapa sih, Bu? Ngeliat saya serem amat sih. Ya? Duduk. Kalau tunggir saya patah, Bu. Ah, duduk lagi. Duduk lagi nih. Hah? Duduk ditambahin, goceng ditambahin. Ya udah, tuh mau geger otak gua. PA dicangkul. Duduk lagi nih. Ilok aman banci mati di panggung. Siapa sih tuh di dalam kasar amat? Ya Allah, aduh gak mah. Mana perempuan belum jadi semua, Bu ya. Tuh kan pentil jatuh kemana nih? Empok ngeliat pentil nggak, Pok? Nah, ilok, ya Allah saudara saya, terima kasih Pok ya. Ini saya mikirin pentil jatuh kemana ini? Ah, ya, buset. Dan dari jam 7 dipanggil Otong. Ya nggak kenal ini mana orang nih. Dulu. Ini memperkosa saya di bawah mobil tanah ini mah. Otong, Otong. Aduh. Iya, Po, bener inget saya. Saya bilang bukan bibir, pantat saya digarot. Saya bilang udah malah pindah angguran. Ada apa sih? Emang punya pentil? Hah? Punya pentil. Punya satu di bawah anjing jatuh. Hah? Kenapa? Kenapa? Ini duduk. Jangan dirogoh ya. Duduk. Ini saya duduk. Mana pentilnya? Aduh bang, jangan dibejek, Bang. Ya Allah. Malu-malu. Kantong plastik saya dirogoh. Ya Allah. Siapa sih tuh? Ah, gua kerowot mati loh. Aduh. Kawan kantong plastik dirogoh. Saya mau apa baik, saya mau saya pasupin ke sini. Ada pisang-pisang. Ada lagi aja. Buat beli permen. Wow, gede dia mengasihnya. Buset. Gue cakar mati lu. Keselin ya. Biarin pulang lewat mana lu. Ya Allah Bang Kobra saudara saya. Dia mah goyangin cing cing cing. Hah? Dulu lato-lato saya berbunyi. Aduh. Mayan biru dia mah. Biru dia mah. Dikasih salak. Seolah. Abang ngelihat orangnya mana bang? Alhamdulillah. Wah tuh dia tuh. Wah. Dulu. Cing cing goyangin cing goyangin. Dia enakin musiknya. Oh bang. Teruntuk saudara saya Bang Kobra. Masih digoyang. Asih. Iya terima kasih. Hop. Aduh. No. Eh, Udah kayak kupu-kupu. Siapa tuh? Mana dia orangnya? Masuk warung, masuk warung. Mana dia? Wah, mau makan kali mah dia mau masuk warung juga. Udah ngeselin banget lu pada lu panjak lu. Hah? Udah biarin pentil mah jangan diurusin. Itu mah biji salak kunyuk. Aduh, udah ya. Dandan dari jam 7, Pok. Jam segini baru dikeluarin bareng sama kuntilanak. Hey, Mesia. Nih Mesia, nih Mesia tuh. Nih Mesia nih. Panggil dulu, panggil lo. Mesia dipanggil nih. Si Mesia siapa? Kamu manggil nama si Mesia. Saya Susi, Bang. Oh, Susi tuh panggil. Ada apa sih? Tuh, panggil lo. Enggak ada apa-apa. Wah, tukang suling lenje nih. Abang niup apa sih, Bang? Abang niup apa sih? Niup suling ya? Nih suling neng tiup, Bang. Bau tuh. Aduh. Rame ya. Orang mana ini, Pak? Hah? Orang perepetan. Wah, Allah. Kompak tuh lu lihat tuh. Ini mah orang kebun buaya semua. Orang kebun buaya mah di sono, kunyuk. Di sono, di kampungan saya. Lihat orang perepetan duduk satu, duduk semua no, saudara saya no. Baba Ali ada no. Encang Randy juga ada, encang rumput ada. Belas ini nih diri satu diri semua nih, abang-abang kita. Nih kalau kentut satu budal semua nih. Perebut kentut nggak nonton saya kayaknya. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pok. Wah, pada sehat semua. Ya, kalau sakit mah nggak nonton Lenong kali ya. Udah kenal sama Neng, Pak. Di sini namanya Neng, di sono saya tadi dipanggil Ucok. Tuh. Apa ini? Apa? Bawa dah. Waduh. Coba buka apa itu? Lu mau, Bang? Mau, bagi. Oh, berat nih. Coba lihat buka. Hah? Buka itu udah. Enak makanan enak nih mau. Kerupuk. Kerupuk mau. Entengnya mah enteng dia. Ah. Titip di situ. Kalau titip di situ mah yang di sini tetap aja lapar. Tapi nggak ngapa-ngapa. Iya, salam kenal. Saudara saya datang lagi aja. Cimperi, yo, reges, wah, ompong, ih gedangin. Tuh, coba. Asik. Hoba. Bersama Putra Muda Jaya. Hoba. Hah? Susi. Yang ini. Oh, yang ini iya Teh Anita, yang ini mah. Hoba. Masih digoyang bersama Teh Anita. Bapak Ali Supir mana ini? Encang Randy. Ya salah, mana orangnya sih? Nodiano. Hoba. Terima kasih Teh. Obang. Wailah, pakem remnya Bang ya. Begini nih panjang nih kalau rokoknya cukup, kerjanya juga kompak. Hah? Susi mah nggak boleh megang duit. Nggak boleh megang duit. Ya. Terus saya kasih kamu. Ya. Atuh hilang duit saya. Iya, salam kenal, saya adek kandungnya Yuni Sara, Pak. Kenapa? Siapa? Yuni Sara. Yuni Sara. Iya. Kuntilanak juga. Iya, kalau kuntilanak berbunyi. Yang ono Yuni Sara artis, Bang. Kalau saya di rumah panggilannya Yuni Monyet. Enggak sombong. Udah malam. Hiburan boleh Bang iya? Iya. Pok boleh ya. Selama majikan saya belum bangun dari tidurnya. Wah, majikan saya mau orang kaya, Pok. Tapi pelitnya sampai ketunggir-tunggir. Kalau udah ngomong nih acah nih, nggak berhenti-berhenti dia mah. Nih selama majikan belum bangun saya hiburannya Bang ya. Hiburan. Hiburan. Hiburan Bang. Ke kuburan. Nyanyi. Nyanyi. Hah? Gua ngebegal. Sembar. Ini bukan tato Bang. Ini kurap. Ayo dah Mbak ya, minta lagunya. Ini kan malam minggu kita nonton bioskop aja ya. Nonton bioskop. Nonton bioskop. Aduh, nonton bioskop Bang. Ini budek permanen nih orang. Hoba. Bersama Putra Muda Jaya. PKLB bersatu ya. Bapak Ali Bewok, I love you. Bapak Ali. Malam minggu aneh pergi ke bioskop. Bergandengan ame pacar nonton koboi. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi terpaksa beli catutan. Hoba. Asik. Saudara saya mana nih? Malam Minggu Susi pergi ke bioskop, bergandengan name pacar nonton koboi. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh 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 ma asiknya nonton dua-duaan. Kayak nyonya dan tuan ala di gedongan. Mau beli minuman. Film habis terpaksa aneh nganterin. Opang op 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 op. Opang, bang opang. Nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan. Pok bilangin kek kalau ada jablay bangkrut. Aduh, gue mah kena ke kulit-kulitnya. Allah, gue mah. Ya. Susi ngongkong tuh Susi. Emang gue penyakit tipes. Lah badan lu udah peot begitu. Enakan peot di bawah angin. Ya nggak, Pok? Nggak dibalik angus. Enakan lu. Enak dari mananya? Dipakai jentrak, jentrik. Ya, emang saya belalang. Manggil siapa sih nyonya? Siapa nama lu? Nggak tahu nih. Kasih tahu, Pok. Nama saya. Yuni apa? Yuni Otong. Susi, Bu. Kapan ganti namanya lu Susi? Kemarin waktu geledek gede. Petir menyambar, mas saya ngasih nama bubur putih, bubur merah. Lu tuh di sini bujang. Iya, iya, saya tahu. Emang kerjaan lu udah beres? Udah semua sih. Apa yang beres? Masak udah. Oh, masak udah. Masak apa? Indomie doyan nggak? Iya. Indomie goreng. Ah, itu mah udah ada di warung sini. Tuh. Ini mah pimpinan saya yang palanya kaleng. Ini lu Indomie apa? Indomie goreng. Udah ada di warung. Tuh. Banyak. Indomie rendang. Orang kayak PA yang nggak tahu Indomie masakan saya. Indominya Indomie apa? Indomie rasa tai ayam doyan. Makan apa lu sendiri? Saya masaknya itu doang sih. Itu doang masaknya? Iya. Ada lagi? Ada lagi. Apa? Ayam dikuningin. Nah itu dia kebenaran, gue lagi pengen makan. Hobi ibu mah ya makan. Iya, atau ayam dikuningin mah dipakein kunyit ya. Wah, kunyit mah orang sini juga bisa bikinnya, Po ya. Oh biasa? Biasa ini mah. Nah, terus ayam diapain? Dipakein cat. Apa nggak kuning tuh? Ibu. Amit-amit cabang ngorok gua kalau ngeliat begini. Coba mulut orang kaya. Abang orang kaya, Bu ya. Punya mulut ngomong nggak pernah dijaga. Iya. Lu kan di sini pembantu. Gua bayar. Siapa sih? Lu. Oh, saya. Iya, saya, Bu. Orang ngomel. Gua serius nih, serius nih. Tuh, lihat rumah kaca masih pada hitam. Kenapa nggak dilapin? Saya bilang orang kaya matanya nggak ada putihnya, hitam semua. Mana rumah? Itu rumah orang kaya itu. Ya salam, dari zaman kebenil juga ini mah keren. Keren, Bu. Entah kalau rumah gua rubuh. Rumah rubuh ya? Iya dah, apa kata orang kaya, orang susah emang nggak boleh ngomong salah, Bu, Gua ya. mau nanya itu pakaian dari mana? Jangan malu-maluin gua. Gua tuh orang kaya, sangkanya mentar gua kagak Kok bisa beli beliin gitu ya? lu. Itu dari mana? Beli di mana itu? Ini harganya Jangan lu. harganya mahal nih. Itu baju dari mana? Harganya mahal, Bu. Berapa harganya? Segini. Oh, 5 juta. Oh, itu mah udah ada. 500.000. Banyak di pasar juga. Berapa segini? Orangnya meleng nyopet. Aduh, dicakar. Dibengi semua, bengi. Hah? Kenapa? Biji mata. Ibu jangan marah mulu, ntar iga jarang. Apanya iga jarang? Orang malu kudu mikir pakai otak. Nih gua nih, ya badan gua udah kurus kering begini. Wadidaw. Lu. PA dicangkok kali. Begini kering apalagi begini. Ah, pegel saya mah punya majikan PA juga. Ini Isi, apa sih? Majikan kamu cuma badannya kurus, kalau kamu gemuk. Terbalik ya? Yeah. Ibu sini dah. Nomor 10. Ketawa lagi. Aduh, gue pengen kencing. Kencing mulu dia mah kalau keluar. Pakai pempes, Bu. Yo, Hey. Ibu habis makan sate ya? Ibu makan sate ya? Nggak bagi-bagi ya? Saya nih. Atau sate apa lu? Coba ha gitu. Habis makan sate mulutnya bau tai ayam. Pahit, orang kaya jorok nih. Apanya? Orang gua tadi makan sama jengkol, Torek. Jangan-jangan ayamnya makan jengkol. Buang air. Nah, tetep aja makan tai ayam, tetep aja makan tai ayam. Tetep aja kan. Udah. Potong. Manggil orang yang bener sih, jangan hitung-hitung. Susi, Bu. Iya. Kalau ngadep sana dah, jangan ngadep ke gua. Jangankan ibu ngelihat saya serem, no, ponakan saya di rumah saya gendong sumeng. Woi, Bang Ude, kenapa gua jadi keluar sama dia ini? Ibu kenapa sih marah-marah mulu? Nih, gua lagi pusing. Pusing kenapa? Tuh punya anak satu-satunya, orang malu bagaimana? Kayak panggil lo anak kono. Emang anaknya kemana? Tahu amat kan? Lagi tidur nih jangan-jangan nih. Neng. Dia baba. Emang gua baba lu? Kalau gua punya anak, gua beranak lewat bobokong apa? Neng, ini anak belum pernah gua bejek mulutnya nih anak nih. Nggak kuat. Soalnya panggil baba. Neng. Baba manggil Neng, baba. Cih, ini mah yang artis yang nyanyinya begini. Gara-gara sebotol minuman, dia mabok kesempoyongan. Hobi anak muda sekarang, yang penting botol katanya. Kalau mabok mabok katanya. Aduh. Begitu lagunya. Nggak tahu. Ah? Itu tadi anakku manggil apa? Susi. Ya. Mau bagi duit Tadi begitu kayaknya. manggil Neng apa kata dia? Mau bagi duit ya Bapak? Lu lupa sama roh emang. Apanya? Gue dipanggil Bapak. Iya. Mukanya tua. Muka gue tua. Woi, woi, masa orang kaya manggil emak? Dulu lampu larinya kemana sih? Muka gue semua ini. Aduh silu, matahari udah siang kali. Wah lampu sono ke lu. Kenapa sih? Habis manggil apa Mama? Manggil ke sini kan pembantu. Oh manggil yang Uyut ya? Emang gue nenek-nenek lu dipanggil Uyut nih, gue tendangin nih. Malah-malah dapet tua lo. Ya tadi emang udah tua sih, sini Neng. Sini. Ya emang gue anjing. Udah naik. Udah jangan ngomong aja, Gue pengen beneran, gue pengen kencing gue. Udah ntar di belakang breok. Nyawatin. Orang begini mah kalau gendut gang, kalau kencing apa? Masa Allah ubinnya bolong. Kebanyakan minum Sprite. Ini Iya. Woi, kata gua mah bencong sial. Iya. Bukan ibu doang no di kampung saya buktinya no jalan no di jalan raya pada bolong emang gara-gara siapa nih? Otok. Kalau kencing sembarang. Kata gue mah PA punya majikan kencing di jalan besar. Eh, emang gua ada orang gila begitu? Emang gak kencing di sono? Enggak lah. Saya kali. Ini beda tuh. Ya, enggak, ya Allah. Pempas gua tembus kayaknya nih. Otok. Iya, Bu. Ngomong-ngomong juga ya. Nih, diem dulu nih. Kenapa, Bu? Nih ngomong-ngomong papa kemana ini papa? Waduh, orang kaya manggilnya papa no, rebon di belakang bon habis rebon. Papanya mungkin lagi istirahat, Bu. Ya, Eh, kenapa? papa lu ngeliat papa gua enggak? Peluk. Peluk, gua, peluk. Tuh papanya tuh. Masya Allah, cangklongnya gede lengan saya. Dipukul melakinya lupa. Astajim. Ya Allah, melakinya lupa Bapak Ali. Woi, laki siapa itu? Dipukul. Dia mau waktu kawinnya mati lampu kali. Lengan nih, ini cangklongnya gede lengan. Itu laki siapa? Hah? Iya, peluk, peluk, peluk. Bisik, eh. Orang Indo kayaknya nih. Orang luar negeri. Besisik, eh, di rumah aing, eh. Emang gua ular kadut, besisi. Ini emang itu siapa? Nggak tahu itu. Kau tak ada panggil baba. Sini, Bu. Ini siapa emang? Tahu saya nggak kenal. Itu diapain? Papa! Yaelah papa itu kumisnya papa. Ti, Bu. Jangan pegang-pegang ketularan susah. Ya Allah. Jangan dekat-dekat sama orang miskin. Papa. Merene, merene, Oh, merene. merene. Rambutnya kuning, orang Belanda ngomongnya merene, merene. Kita kan orang Belanda. Iya. Orang ngerti merene, merene. Mendingan dia kemeri, kemeri. Itu yang deketan-deketan apa? Kemari. Iya. Iya, Tuan, kutuan, yes. kutuan. Waduh, Saya, ayo rokoknya, eh. saya pegangin tuan rokok. Iya. Ambil asbak, asbak, asbak potong. Asbak. Potong asbak, potong. Udah tangan saya aja lah. Iya. Aduh panas. Mana yang punya anak buah yang belum pada datang, Tong? Siapa namanya? Ih, Oh, Tong. semua lupa nama saya. Nama siapa? Susi tuan. Oh, lu sialan. Si Susi sialan. Iya benar, Susi, Susi, Susi. Alan. Susi, oh Susi, ya, Susi. Susi, ini mana anak buah ini yang bertiga orang ini belum datang kemarin. Nggak tahu tuh nama. Apa udah datang belum? Tuan dulu tuan, ini bukan kumis kayaknya nih. Apa? Ini lintah kebo kayaknya nih. Sembarangan, yang kumis orang Belanda seperti ini. Papa, itu tadi si Otong matengin rebon. Papa, Papa mau makan sama rebon. Apa itu rebon? Rebon anak udang tuan. Diapain anak udang? Saya remes, saya campurin terigu. Diapain lagi? Terus saya goreng tuan. Digoreng enak? Nggak tahu, nggak tahu enak tahu nggak. Coba lihat di depan ada orang apa enggak? Udah siang begini belum pada datang jam separuh. Udah tuan lah jangan ngomong, urat leher saya mau putus ngedengerinnya. Di mulutnya sebelah. Tuan. Dulu tuan, tetamu kita mulutnya sebelah tuan. Yang mana mulutnya sebelah? Yang beli baju belang-belang. Mana ada mulut sebelah? Tuh kan? Apanya yang sebelah? Tuh ngomongnya begitu. Coba tanya mulutnya sebelah apa enggak? Aduh. Udah sebelah. Bahasa Mandarin. Oh ini Mandarin. Yang ini. Coba saya tegesin ngomong dah. Aduh. Nggak ngerti tuan. Apa kata dia? Nggak tahu sekolah di mana. Coba tanya yang jelas bahasa Mandarin apa, coba dengerin di mic. Lu mah nggak pernah makan bangku sekolahan begitu, tolol lu, dia mah pinter. Emang saya rayap apa? Iya bang. Tuan, mulutnya kecil kayak burung lakbet tuan. Kenapa ketawa lu? Kue cakar mati. Gue nggak takut-takut acan-acan sih. Tapi deh. Orang lu. Hah? Orang lu. Lihat buku kelihatannya. Tuan. Ayo, ayo, Pok. Aduh, yang satu mulutnya kayak burung lakbet. Yang satu kayak tiang listrik tuh sih. Siapa itu? Siapa orang? Nggak tahu. Siapa ini anak buah? Oh, bukan. Udah om jangan ngomong lah, pegel di jantung saya. Ya abang. Astagfirullah. Kagak apa-apa. Tuan. Uang sabun juga kagak apa-apa. Iya uang sabun nggak apa-apa. Yang penting ya. Juragan ada. Tuan, Hai. yang ono tinggi kayak tiang listrik. Iya. Yang ono bibirnya sebelah. Iya. Yang ono kayak Kayak apa? kecil tuan. Kayak panggal eh. Kayak panggal ya. Dipanggil lagi aja. Ada apa bang? Juragan ada. Apa? Juragan ada. Ngomong apa sih? Juragan ada budak. Ah, kena gua kerjain. Kena gua kerjain. Apa yang bilang? Tuan, Ya. ada tetamu tuan. Gimana ini? Saya masak, saya masak, saya masak. saya Cing yang masak mah saya tuan. Yang masak saya. Ah, masuk papa. Iya. Itu yang ke dalam, yang ke dalam. Apa yang ke dalam? Gue manggil apa sih ke dia ini? Bingung. Di Kalau manggil ke dia om, om. Om. Bang, abang. Dia apa? Bang jangan dikeluarin semua bang, lato-lato saya ambak-ambakan. Apain Susi? Dulu tuan, Tadi bagi duit gua bagi. ntar serang separo. Itu diapain? Dengkul apa kaki kebonya anak. Sembarangan balang nih, balang nih, balang. Tuan, Ada siapa? Oi. tetamu. Iya. Haya. Encek itu mah. Iya. Tuan, Hei. saya nyampe tuan. Iya, baru nyampe sama siapa? Hei. Hei, bang sebelah. Di bang sebelah. Siapa namanya? Hei, Pijai. Ini mah bukan Pijai. Saya pancet. Ya. Bagaimana tuan? Lama sekali datang di rumah tangga ayah. Oh, maklum tuan. Apa tidak ingat sama pekerjaanku? Oh, saya ingat tuan. Sudah berapa kali, berapa minggu ayah belum datang ke rumah Saya ingat tuan. Ya. Gua bingung ngomongnya ini belibet amat. Bahasa Inggris. Hah? Aduh. Si. Asbak, si, asbak. Tangan si. Buset. Iya. Lu orang sudah gue pajak ya, udah waktunya ini sudah 3 minggu. Kagak ada kabar. Siapa yang harus saya tagih tuan? Dia orang-orang Betawi, di daerah Batavia itu seharusnya sudah diambil semua pajaknya. Tanahnya itu sudah diambil. Karena sudah lama dia tidak, harusnya setelah dia bayar pajak, ambil duitnya, ataupun kalau tidak bisa bayar pajak, ambil tempatnya, rumahnya itu saya mau bangun. Ada satu yang belum bayar pajak tuan. Siapa itu? Namanya Ibu Sarti. Iya. Dia udah berapa bulan belum bayar pajak tuan. Nah itu kenapa belum diurusin, kenapa belum dikerjain? Gara-garanya mah gara-gara dia berobat. Apanya yang sakit? Itu bibirnya. Kenapa? Sebelah. Sakit kencing sebelah. Kasih kencing sebelah. Ikan bawal. Lagi mancing. Kena kail, kena sombeng. Bibirnya sombeng. Dioperasi. Iya, operasi. Baik. Baik juga dikit. Bisa ngomong? Bisa. Bisa apa kabar? Baik, tuan. Mae-mae. Ya. Apa yang mae-mae? Saya baik-baik. Apanya mae-mae? Saya. Kenapa? Saya baik. Apanya baik? Saya. Lu ngomong yang benar lo. Nih, jago nangis. Papa emang ada siapa itu, Pak? Ini anak buah. Oh, ini anak buahnya. Iya. Oh, ibu. Aduh. Cari untung lu. Balok. Pancet, sebelah. Iya. Iya, Pijai. Sebelah. Oh, tidak bisa ngasih kopi buat kalian bertiga ya. Karena kerjaan belum selesai, sudah minum kopi. Lebih baik kerja yang benar. Sekarang begini tuan. Itu tagih itu yang namanya si Sarti. Iya. Kalau dia tidak mau bayar pajak, tanahnya ambil. Iya, Tuan. Tuan. Oh, jadi maksud tuan. Iya. Kalau memang Ibu Sarti kan mau bayar itu pajak. Tidak perlu tanahnya kita ambil. Iya. Kita bayar dengan uang. Ya. Betul. Oh, sekarang begini, Tuan. Kalau memang ini perintah Tuan, ini hari saya laksanakan. Nggak ada kopi di sini. Nggak ada kopi. Kerjanya belum beres, nggak boleh ngopi. Kalau nasi goreng boleh bawain. Tuan, orang kopi ya. Kopi nggak ada nggak apa-apa, yang penting nasi goreng. Oh, bawa kemari. Bawa ke Bangkung. Bapak, ada kopi tai luwak satu lagi. Jangan. Bung. Siapa yang doyan tai luwak? Boleh, Bung. Aduin ya. Mau. Ya. Ya. Kerja sekarang, kerja. Urusin itu urusan kerja. Ya. Ya. Semoga berhasil ya sebelah. Hati-hati. Sebelah Oke, weh. Oh, bersih, ini orang kamu orang Betawi kawin sama orang Belanda yang jangan khawatir takut susah. Makan apa saja tinggal tunjuk. Ini kita mau makan apa Ya, ayo kita makan balok di belakang. Buset, makan balok. Tunggu. Ya udah, yuk. Masya Allah, rumah saya ambak-ambakan amat ini ya. Lilo, nggak ada yang ngebantuin sama sekali. Saya udah tua begini. Pada biji salak semua ini. Siapa yang makan biji salak di rumah saya ini? Tuh tadi Susi. Siapa? Kau Denceng? Susi. Susi orang mana? Susi orang Ancol. Orang Ancol. Jauh amat makan salak di rumah tangga saya. Jangan tinggalnya di jembatan. Saya ngunyah sesapu. La ilaha illallah, merarat amat ini ya. Nah, ilaha illallah, hidup dari muda sampai tua begini belangsak terus saya kok denceng. Pindah dari sono ke sini melarat melulu. Iya emang iya Bang ya. Nggak enak sebenarnya jadi orang miskin. Aduh, saya mikirin mana punya utang sama tuan tanah lagi nih. Mana saya nanam kangkung udah digusur. Pada dibikin jalan raya, ya Allah. Di kebun buaya udah parah, rumah kebanjiran. Lah, ilang orang janda begini amat ya Bang Randy. Mau nyari lelaki, takut kagak laku saya. Mau emang mau? Hah? Mau. Kalau ada yang mau, mama saya mau Bang. Ada janda dong. Ah, duda kali. Duda, ada duda. Duda orang mana Bang? Ya, orang dekat-dekat jauh dah. Bilangin aja Bang, kalau ada yang mau mah bilangin aja saya. Iya, itu di belakang. Siapa namanya? Kuja. Siapa? Kuja. Si Kuja. Iya. Orang kebon dalam. Iya. Ini geli lah. Biar berjaka gak. Hidup kenapa begini amat? Ini saya Bang Udi dari kemarin-marin susah melulu. Pengen jadi orang kaya, naik mobil, turun mobil. Mana punya anak satu lagi si Makanya kalau Ajis. pengen jadi orang kaya, mah kudu rajin masak lilin, Po. Masang lilin? Iya. Kayak orang-orang ngepet gitu. Iya. Di kampung Melayu pasang lilin banyak gitu. Makanya kaya-kaya. Nggak mau banget, saya emang nggak halal. Pasang Biarin. lilin. Saya mah biar susah merarat bantat juga, yang penting senang saya mah hati saya. Oh gitu ya. Ini saya bingung amat ya. Masak dari kemarin nggak masak. Anak saya lagi ngangon embe, nah di kebon. Mana saya punya utang sama tuan tanah, saya mah takut di apa-apain tuan tanah mah tahu sendiri kan udah ngunyah ati, ngunyah ampla. Mau punya laki? Hah? Mau? Mau Bang. Loh, Bang Majid loh. Siapa? Bang Majid duda loh. Bang Majid duda emang? Iya. Emang bener Bang duda? Itu aja Bang Majid. Bilangin Bang ojok-ojokin kawin sama saya ya gitu Bang. Makanya mau nggak Bang Majid tukang Ya kalau tenda? dianya mau mah saya mau Bang. Sama bos tenda. Hah? Sama bos tenda Majid. Bos tenda? Iya. Oh, Bang Majid orang mana Bang? Ah, di orang sini. Orang sini. Bang, ngomong-ngomong saya di rumah iseng, anak saya belum pulang ngangon embe. Iya. Coba Bang saya mau nyanyi dulu Bang kali oh, saya mau hiburan. Mau nyetel karaoke Bang, saya mah gini-gini juga bekas Bang. Oh, bekas penyanyi. Bekas. Oh, bekas orang gila. Bang, lagu Ya, apa derita. lagunya? Deritaku aja ya saya menghibur Bang Udi. Bisa. Kali nanti kalau saya ngamen mah dibagi, dikepelin gitu, saya dilemparin Bang. Mana Bang Iqbal masih ada? Cici, ada ini gocengan lecek. Cici apa? Oh Cici apa lupa saya mah. Cici Kalau mah nama lupa sama duit mah kagak inget terus ya mah. Apalagi ada cepean. Mana utang yayasan besok Ya, mah. cerita. Bang Ali Supir, Bos Randy udah pulang belum ini Bang Ali Supir? Ini janda saya, janda. Aku janda terus. Laki saya mati tukang urut. Pegel saya, rumah saya begini bolong lah. Bang saya menyetel pesidi Bang ya. Barangkali orang prepetan sama saya kasihan janda semiskin begini. Laki nggak punya anak satu, anak tunggal. Punya utang sama orang Belanda udah besar. Bayar kagak saya nggak mampu. Saya takut ini tuan tanah kaki tangannya ke rumah saya. Saya orang diri. Bang Udi. Bingung ya Bang Ali Supir. Kalau ku pikir ku ratapi derita yang empau serti alami, terasa Bang Ali sedih sekali. Sedang ku menjadi janda miskin, betapa hati ku kecewa, diriku menjadi orang miskin. Bang Ali Supir, si Ajis ke kebon lapar apa enggak nih anak? Saya nggak masak udah 2 hari Bang Ali. Memikirkan anak saya yang lagi nanun kembe. Bang Ali Supir, Bang Udi, baru kini ku sadarin Bang Kobra apa yang telah terjadi bagiku ujian diri, musibah takbir Bang Ali Supir, ku tabakan Neng Rina dalam hati, musibah telah terjadi. Alhamdulillah wa syukurillah, menjadi orang miskin nggak enak bebeneran Bang Ali Supir. Kalau ada suami mah saya mending aja ada yang usaha. Makasih Reng Bang Ali Supir. Orang baru kini saya alami apa yang telah terjadi bagiku ujian diri, mungkinkah takbir ilahi ku tabakan dalam hati, musibah telah terjadi. Begini orang janda mah, saya umat nyetel keroke ataupun nyari duit seperak 2 perak saya mengempanin anak saya yang bernama Ajis. Tahu sendiri kan saya orang susah Bang Udi. Baru kini ku alami apa yang telah terjadi bagiku ujian diri, Tuh alhamdulillah kok denceng suara saya gini-gini nggak, walaupun hancur orangnya suara mah masih bagus. Masih banyak yang make bang saya. Duh, saya amanin dulu buat beli beras, duit saya dapat berapa duit ya? Beras sekarang sekilo 12.000 ya. Kemarin saya dapat sembako bang. Kum sembako. Bang Suryadi. Waduh, Bang Suryadi. Kum salam. Entong udah pulang tong. Embeknya ditanam di mana? Dicangcang di mana tong? Aduh di kebun ini rumahnya mak kayaknya kesenangan amat ini. Nah, gue mikirin nasib gue aja nggak habis-habis ya, daripada gue pegel mendingan gue nyetel pesidi. Dapat buntut kali ya mak. Gue habis nyanyi tong, nah habis karaokean. Habis karaokean ya kesenangan berarti. Iya sedikit tong, gue jangan kasih belangsak melulu. Ini ngomong-ngomong, entong lapar mak, ada apa no, lauk di dalam? Gue emang gak masak. Nah tadi gue ngutang Indomie. Ah, buntung cabe mah dari kebun, masa kasih makan Indomie? Lah udah aja siapa adanya ya, orang miskin makan udah apa adanya aja. Udah no makan no. Ada nasi sepiring ya tong ya. Saya makan dulu mah ya. Iya tong. Iya mah nggak usah mikirin apa-apa. Udah gue mah tenang aja walaupun susah juga lah. Iya. Mikirin apa lah. Kambing ada iya tong. Agen gue dikit ya tong ya nasi. Buat ngisi perut gue ayah nih lah. Ntar gue masuk angin mati lagi. Aduh saya senang. Senang gak senang ini kalau belum bayar utang sama tuan tanah. Dipikirin, bakal pikiran. Nggak dipikirin, saya pikirin juga. Ya namanya orang punya utang, mah kudu dipikirin sama tuan tanah. Kum. Kum. Lam. Mim. Wow. Nun. Ha. Alif. Amja iya. Apa ya gue diajarin ngaji. Ada siapa emang ini bang? Emang ada tetamu apa-apa ini? Dengar saya bisik-bisik, saya suruh ngaji. Pak. Hei. Jimpo. Dia abang. Pijai. Bang Pijai. Wah, nggak salah lagi nih udah ngeri gue malah. Anak, abang panjat ya? Yang doyan panjer. Bercanda saya mah, jangan. Jangan diambil hati ya bang ya. Jangan diambil hati. Ini saya mah babanyolan ini abang mah gede ambek. Bang Pijai. Bang. Sehat. Waduh itu bibir kemana? Buset mancing melulu sih. Kata oh kesangkit pancingnya bang. Iya kok. Makanya jangan suka mancing, jangan kayak si Otong mancing melulu. Oh, ini lontong. Si Otong anak si Sarti. Otong. Mancing melulu. Bang, duh ini makin tinggi aja bang. Kapan pendeknya? Jangan bercanda. Ya, enggak bang, saya mau banyolan jangan ambil hati lah. Apa janda kan saya bang, janda. Pajak pikirin pajak bayar. Tuh apa tuh? Masa saya gak bener. Ini mah galakan dikit nih. Bang, ini Bang Balok ya? Bang Mangap ya, Bang Mangap. Bukan saya nggak mau bayar utang, tadi juga saya lagi ngomong di luar bang. Saya mana mau punya utang sama tuan tanah, udah 3 bulan nggak bayar-bayar. Mana nanem kangkung diinjak-injak ke mobil bego. Mobil tanah udah banyak, abang mah nggak tahu sih. Gua kagak ada urusan sama mobil. Urusan gua datang kemari Bang, Bang abang orang Indonesia, bangsa kita sendiri. Masa abang membela kulit putih ini rambutnya mana merah? Belain dong bangsa sendiri. Oh, yang penting gua Bang, abang sih bagaimana bang bahasa Indonesia? Mengapa abang mengikutin kulit putih? Jangan mentang-mentang makan enak. Mati dah. Abang kok kaget saya ngomong begitu bang? Kaget abang ngomong gitu. Bang. Kalau kagak dikasih gue jadiin tumbal nih mau gue. Bang, ini abang kesini datang ke rumah tangga saya, udah pasti diperintah sama tuan tanah, suruh ngasih Nagih upeti kepada saya seorang janda yang miskin merarat bantat, Bang. Nah itu lu tahu. Mendingan tempe, Bang. Gua kagak peduli lu merarat bantat. Bang. Yang penting lu bayar pajak, udah berapa bulan lu kagak bayar pajak? Bang, saya mohon, saya bukannya nggak mau bayar pajak kepada tuan tanah. Tahu sendiri kan saya seorang tani. Kalau andai kata nggak digusur sama mobil tanah, udah pasti saya bayar utang tuan tanah, Bang. Gua kagak peduli sama tuan tanah. Ini abang tangannya panjang amat. Kayak bango. Sekarang begini aja dah. Iya, Bang. Gua kasih kesabaran buat lu. Iya, Bang. Kenapa lu ngeliatin gua aja? Lu kalau mau ngeromong aja. Abang jangan marah sama tetangga saya, Bang. Lagi Allah. Jangan mentang-mentang udah disogok sama tuan tanah. Habis. Bang, udah mendingan begini aja, Bang. Bilang aja abang laporan sama tuan tanah, abang kan udah cukup ke rumah tangga saya. Emang saya udah apa adanya mengatakan kepada abang bertiga. Tahu sendiri, saya orang janda, siapa yang usaha? Hei Sarti. Saya, Bang. Setiap gua datang kemarin lu minta tempo. Setiap gua datang lu kemarin gua minta tempo. Emang gua mau makanin tempo lu? Bang, saya sudah katakan Bang, abang jangan membela seorang Belanda tuan tanah. Bangsa sendiri Bang, jangan diinjak-injak. Gua kagak peduli. Yang penting gua megang duit. Yang penting gua makan enak daripada sama orang Betawi gua makan. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Sarti. Bang, saya mohon Bang, jangan pernah abang sakitin orang tua saya Bang. Udah mak, masuk mak. Lo, ji, lo. Bang. Kedatangan abang saya tahu apa maksud abang tujuan kemari. Bang, abang boleh pukul saya, abang boleh injek-injek saya. Tapi abang udah mukul dan injek-injek orang tua saya, itu yang saya kagak terima bang. Udah jelas. Lo, apa? Oh jadi abang minta bayar pajak, bang. Terbalik bang. Ini tanah orang Betawi. Betawi suruh bayar pajak sama anak company. Terbalik. Bang, kesabaran orang Betawi ada batasnya bang. Boleh selama ini abang injek-injek saya. Selalu saya ada duit saya bayar pajak ke abang. Tapi kali ini saya udah kelewat batas bang. Udah jelas. Ibarat kata orang Betawi, lebih baik mati hancur lebur jadi debu daripada mati dicocok hidungnya. Tahu? Kenapa lu? Hah? Kalau gue cabut nyawa lu, gue pengen tahu lu siapa punya nama. Nih Ajis, anak Betawi asli, lu tahu? Lu jangan suka kedai ngomong di depan hadapan gua. Kenapa? Lu asal tahu, ya. Gua datang kemari, gua ngacak-ngacak rumah tangga lu. Ya. Asal lu tahu orang tua lu ngebayar upeti kepada juragan gua. Udah jelas. Jangankan adanya, nggak adanya nggak bakalan gua bayar, lu tahu? Oh begitu. Jadinya jangan lagi adanya. Ya. Nggak adanya nggak bakal lu bayar. Iya. Berarti lu berani berhadapan kepada gua. Siapa yang takut berhadapan sama anjing-anjing company, lu tahu? Hah? Jess. Kenapa? Ini hari, lu bilang orang tua lu bayar upeti di depan gua. Anjing-anjing kayak lu itu mikir. Ah. Lu itu orang Betawi, harusnya lu bela nih tanah Betawi, lu pikir. Jess, walaupun gua orang Betawi, walaupun gua tumpah darah di Betawi, yang penting gua asal duit yang gua ucapin kepada gua. Oh, jadi lu pengen ngaranya duit? Nih hari di tanah Betawi gua habisin lu. Les. Lo, naikin dikit. Aduh, aku aja Betawi. Ijai, ngaku aja Betawi. Ya. Makan jengkol 2 piring loh. Pulang lu. Kenapa? Ini hari lu jangan bangga lu ngejatoin kawan gue yang namanya si Pijay. Lu Terus? tahu? Ya. Nih, antek-anteknya company. Bukan si Pijay doang, melainkan si Pancet yang punya kekuasaan, lu tahu? Oh, jadi lu sebut antek-antek company. Satu. Senang di bawah penderitaan rakyat. Lu nggak tahu malu. Lu empanin anak bini lu dengan duit haram. Hah? Lu tindas bangsa lu sendiri. Deh. Gua lagi berdebat sama dia diketawain. Gua lagi emosi dan diketawain, bego. Kembali ke sana. Yes. Ya. Biarpun gua makan duit haram. Ya, ya. Biarpun gua kerjanya kagak bener. Yang penting hasil ini hari. Yang penting jiwa raga gua dan keluarga gua tercukupi kepada Tuhan kebening. Lu mundur. Jangan pula mundur. Bergeser pun nih si Ajis gak bakalan tahu mau, lu tahu. Kalau lebih langit, suruh bayar upeti kepada gua. Najis gua bayar sama company. Layang-layang terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kongsi tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Jali-jali Bang Kobra ini lagunya. Jali-jali ini lagunya, yang matanya jeli Bang Suryadi itu orangnya. Danjung Kai di Kalang Serang, sayang disayang, saya lakai kalang-kalangnya. Tanjung Kai di Kalang Serang, sayang disayang, saya kait kalang-kalangnya. Minjam cukit buat selendang, minjam cukit buat selendang, kasih duit orang-orangnya. Tanjung Kai di Kalang. Aduh, Bang Haji. Ya Allah, antek-antek company, ya Allah tidak beri kemanusiaan sama bangsa sendiri. Ya Allah, ya Robi, ampun Bang. Aduh, jangan Bang Pijay. Nasib malang di badan saya. Jangan kejam Bang sama bangsa Indonesia Bang. Abang memeras rakyat sendiri Bang. Jangan Bang, jangan disayang Bang. Aduh abang kenapa kejam Bang? Abang sama memukul anak saya Bang. Abang membela bangsa bilang Bang. Sarti, lebih baik kalau memang lo kagak mau bayar pajak tanah lo jual. Berapa lo minta harga pasti bakal dibayar. Saya walaupun abang marah sama saya juga di rumah saya acak-acak. Saya nggak bisa bayar pun sepeser pun Bang. Abang jangan tega sama saya Bang, seorang janda. Ya Allah, abang kenapa kejam sama bangsa sendiri, Bang? Gua kagak peduli lu janda. Abang jangan tega, Bang. Bang Pijay. Kenapa abang kejam sama anak saya, Bang? Bang. Ikutin orang pribumi kepada pribadi. Nggak bisa, Bang, jangan, Bang. Saya nggak bisa bayar utang sama tuan tanah, sampein, Bang. Jangan. Saya, Bang. Jadi terpaksa lu kagak jual. Nggak, Bang, saya nggak bisa, Bang. Jual. Jual. Lu kagak sayang sama anak lu. Nggak, Bang. Lu bawa. Jangan, Bang, anak saya jangan sampai ke tuan tanah, Bang. Jangan diseret, Bang, anak saya tidak bersalah, Bang. Jangan. Ya Allah. Antek-antek tuan tanah beri kemanusiaan kepada bangsa sendiri. Anak saya si Ajis udah pasti diseret. Ya Allah, sampai ke tuan tanah. Saya takut ada apa-apa sama si Ajis. Ya Allah, Ajis. Mau mengadu sama siapa Ajis ini, ya Allah. Ajis, jangan sampai ada apa-apa sama tuan company. Ya Allah. Oh, ini kemarin. Iya, saya yang boleh dinamakan namanya Faisal, asli orang Betawi. Sebelum saya nunggu abang saya pulang dari hutan, baik saya mau gerakin punya pendapat apa lagunya. Rasa cukup tidak kurang suatu apa. Ini hari saya tunggu abang saya. Gimana kabar? Ya lo kok warisin pisang. Duh. Rumah gua sepi amat ya. Assalamualaikum. Sal. Dah, tong. Nih. Udah pulang, Bang. Udah, nih abang metik pisang tuh sama salak. Abang mau apa, Bang? Pisang sama salak. Pisang sama salak. Lu ngapain aja lu di rumah lu? Ya mau ngapain lagi, Bang, kita, Bang? Paling cuman tidur doang, Bang. Sal. Iya, Bang. Yang namanya kita orang Betawi. Betul, Bang. Abang nih dapat informasi hampir tiap hari antek-antek company makin merajalela, lu tahu. Bener, Bang, bener, Bang. Malu kita sebagai orang Betawi kalau tidak bertindak. Mau lu tanah lu sendiri dijajah mau company. Ya nggak mau bang. Kita kan orang Betawi asli bang. Nah. Kasihan dijajah sama orang lain bang. Udah cukup ilmu lu yang gua ajarin. Alhamdulillah bang, udah cukup bang. Udah cukup. Udah Yuk, cukup. gua mau ngetes lu. Abang mau ngetes sama saya? Ayo, sekarang Kapan, juga. Bang? Ayo bang. Hei. Percaya abang sama lu. Enggak sia-sia gua ngajarin lu, Tong. Nah, ini begini. Perasaan gua kagak enak. Kayaknya ada tamu. Kayaknya ada tamu yang mau datang. Ada tamu mau datang. Heeh. Siapa bang? Kagak tahu gua juga nih. Itu mah perasaan abang aja kali bang. Justru ini perasaan gua paling kuat nih. Feeling abang paling kuat. Gua nggak tahu nih siapa nih. Iya, jangan pula abang. Saya juga kagak tahu bang. Waalaikumsalam. Oh, iya. Jis. Lah, Siapa bang? teman gua nih si Ajis. Kenapa? Teman gua. Bang Ajis? Lu kenapa, Jis? Abang kenapa bang? Tunggu bang, saya ambilin air minum dulu bang. Ambilin. Doyan lu kelapa hijau doyan. Nggak doyan. Nggak doyan, katanya nggak doyan. Epek-epek doyan. Udah celeng ini. Lu kenapa, Jis? Badan lu pada lecek. Coba bang, abang bilang sama saya bang. Sal, Iya man, bang. Ya. kedatangan gua kemari asal lu tahu. Kenapa, Jis? Dengan kondisi gua yang seperti ini, nggak lain nggak bukan ini perbuatan antek-antek company, lu tahu. Perbuatan antek-antek company. Udah bener. Perasaan gua juga bener. Bener berarti feeling abang. Betul. Orang tua gua Ya. dipintain upeti sampai disiksa, diinjak-injak. Bahkan gua sendiri dibawa di tengah-tengah hutan, lu tahu. Oh, lu dibuang. Sampainya gua di tengah-tengah hutan, gua dibuang ke jurang. Untungnya Allah masih lindungin gua. Jis. Sekarang begini, Mansal. Iya. Ini kan tanah Betawi, tanah kita. Betul. Kalau bukan kita sebagai pemuda dari Betawi, siapa lagi yang menjaga tanah kita? Nah. Sekarang apa salahnya? Antek-antek company kan banyak. Betul. Kalau gua bersikeras ngelawan dengan sendiri gua, Iya. nggak bakalan gua kebadanan, lu tahu. Betul, Jis, betul. Sekarang kita harus bersatu. Ya. Kita mempertahankan kemerdekaan tanah Betawi. Nah, ini begini, Jis. Iya. Yang menurut petang-petang yang udah gua hitung. Iya. Nih ibarat meja nih kakinya patah satu kurang stabil. Udah jelas. Apa salahnya? Iya. Kita bertiga berangkat ke rumah cing gua. Ke rumah cing lu? Yang bernama Bang Koser. Oh iya. Gua tahu. Siapa yang gak kenal Cing Koser? Iya. Jagoan sekaligus jawara dari Betawi. Lu tahu? Ini hari kapan kita berangkat? Sekarang ayo berangkat. Ayo kita berangkat. Baik, saya tengok saya punya encing. Bang Kobra, Neng Rina, pulang bareng ya. Aduh sayang, jalan-jalan ke pintu besi, Bang Udi. Jalan-jalan ke pintu besi, kalau beli ketupat sayurnya basi. Buat Bang Ali Supir, Ayah Sukma, Bang Randy. Aduh, jalan-jalan, aduh sayang. Jalan-jalan ke pintu besi, beli ketupat Bang Iqbal, sayurnya basi. Buat Ayah Ali Bewo, siapa itu putih beresi? Saya mau pinta tidak dikasih. Aduh, Meja ada kakinya kurang satu. Minta tambah. Aku pas sama rohaya. Aduh sayang. Ada kucing bang kobra banting dirinya. Sudah terlepas di badan saya. Udah terlepas di badan saya. Masinglah masing bawa dirinya. Assalamualaikum. Cing. Waalaikumsalam. Siapa tuh? Siapa tuh? Saya Cing. Faisal Cing. Hah? Saya Faisal Cing. Faisal? Iya Cing. Dulu gua lagi ngasah golok. Cing. Ya. Cing. Sayang disayang dimakan pai dibuang sayang. Layang-layang buah lempayang. Sayang disayang dimakan pahit dibuang sayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Kalau matanya jeli apa maunya? Serindit ada Jungjang Semarang. Sayang disayang ambillah kisah di kampung Duri. Serindit ada Jungjang Semarang. Sayang disayang ambillah kisah di kampung Duri. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang asal bisa membawa diri. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Kalau matanya jeli apa maunya? Surabaya berupa-rupa. Sayang disayang sapu tangan jatuh di lumpur. Surabaya berupa-rupa. Ai dia ai. Ponakan. Gua mana baru minum nenek Yosep. Hah? Itu yang sakit ampek. Remjah. Hah? Assalamualaikum, assalamualaikum. Mukul. Kurang ngejejer. Hah? Mana nenek Yosep baru di tenggorokan doang. Hah? Nenek pecek kagak lewat, nenek pecek gua gak makan. Lagi bikin apa? King. Hai. Saya. Ai di ai. Kemeri, kemeri, kemeri. Yang kemari, yang nyamperin. Nah, itu ke situ. Sini. Udah selaman mulu kayak lebaran. Minta duit saya mah. Hah? Minta duit. Ntar gua habis jual lo petakan mencos. Cing. Ya. Mohon maaf, seribu maaf kalau saya datang ke rumah Encing lancang. Jangan seribu maaf panjang. Satu maaf aja, jangan seribu-ribu maaf. Saya ngatanya seribuan. Oh, seribuan. Iya, sekarang gua mau tanya lu bertiga. Ada maksud tujuan apa lu datang ke rumah tangga gua? Nah ini begini, Cing. Encing tahu kan? Yang namanya antek-antek seorang company. Makin merajalela. Nah, itu dia. Gua sampai kesewan. Nasi goreng mana belum turun. Encing lu kenapa? Encing lu kenapa? Ampek dibilang. Ampek. Sumeng kali. Itu bisa minum nenek Yosep. Nih Yosep. Atau nenek pecek jalan begini. Tuh Ting, maksud datangnya saya kemari. Emang lu bertiga gua lagi rep-rep. Buset direp-rep, nggak kesurupan aja sekalian. Arab-Arab. Ajis. Aduh. Woi. Itu bisa mati orang. Woi, gua ketiban gubuk bambu encing, gua lu mati gua. Lalu tipis ini. Tersaru gua. Memang datangan lu lu lecek amat ngomong. Kita habis mandi bola. Habis mandi bola. Kalau lu udah gede jangan mandi bola. Habis mandi bekel mau lu. Mandi bekel. Kagak gua nggak demen lah ngomong mencing lu, nggak nyambung-nyambung. Betul. Dia manggil lu tadi. Udah gua capek, udah nyembukin jurang. Tuh, bilang kan Indomie garu-garu. Kenapa sih? Gua dulu nih. Tuh. Mukanya pakai cingi hantu nih anak. C, pan gue yang nyebur ke jurang dia yang dikasih rokok. Makanya. Kita mau ke tempat gua. Hah? Sering ke tempat gua. Ngapain? Bawa kardus. Ngapain? Bawa kardus dia mah. Woi, Nimbang. Sekeri bawa kardus. Kalau kita nimbang ya kita. Jadi potong banyak-banyak. Orang Madura berarti ini mah. Bukan orang Betawi kali ini. Bagian pemeriksaan barang gua. Oh, gitu. Dia mau gua demen. Dan banyak-banyak potongnya. Tinggal sejak siramkes dah. Mesem aja. Udah itu. Ya, sekarang begini. Iya. Kedatangan lu bertiga memang gua lagi tunggu. Iya. Lu kan tahu. Ya. Makin lama company makin merajalela. Itu, Cing. Yang gua kagak senang ini antek-anteknya. Benar. Di sono dipatok, di sini dipatok, sampai tanah gua pecah dipatok. Buset. Tanah gua pecah. Lah dia mah cuma sejengkal doang tanahnya. Itu dekat kuburan. Iya, buset. Mana sejengkal dekat kuburan. Opak lagi. Dipatok pisan lagi. Terus gimana, Cing? Ini yang gua lagi sewot sama dia. Iya. Makin lama kalau kita makin antepin. Iya. Nih Betawi bakalan hancur sama dia. Udah pasti itu, Cing. Yang bikin kagak rusuh ini, yang bikin antek-antek, yang bikin kagak waduh gua kagak demen. Ini kemana nih? Jarin. Ini kayak Jarin. Besok-besok gua ngomong bisa serok. Swallow. Swallow. Kalau ngomong nasi goreng mah bunyi, Cing. Sekarang begini, Cing. Maksud tujuan kami bertiga kemari, nggak lain nggak bukan, kami merasa nggak pede, Cing. Makin hari, makin lama, balok beserta rombongannya makin lama, ilmunya makin tinggi, Cing. Ampun. Ada papan kaki gua. Hah? Bukan saya orangnya. Aduh, Lu kenapa lu? ngejar papan. Kejar papan. Ya, jadi Udin lo. Jadi Udin buntung lo. Jadi Udin buntung lo. Dia yang masan panggung, dia yang kejepit papan. Manggung hongkok, kreng hongkok, manjak hongkok, ini. Nago iya. Cing, jadi kedatangan kami bertiga mau minta ilmu dikit lah, Cing. Oh, jadi lu lecek begini disiksa sama si balok. Udah, jangan ngomong lecek lagi. Udah. Jangan gituin, bahaya. Itu golok Jadi sewot. Salah itu. Golok-golok gua. Iya dah. Enggak. Biarin biar mati. Mana mana kredit lagi. Paling ke rumah sakit wasada. Ih, wasada, wamiun. Usada, Yang mana yang rame-rame? usada, usani. Yang di deksi. Ah, bodoh amat lah. Lah kata gua mau mending kita bertiga aja, udah mati-mati udah. Ribet. Iya, rumah sakit wasein. Ya, yang di sono yang jeksi anak gede. Iya, wasein. Kemarin nono lu di jeksi lu. Ye, mana ngomongin rumah sakit. Ini kita mau ngomongin tanah Betawi. Langkah selanjutnya bagaimana? Nih, sekarang begini. Iya. Dia habis makan Indomie gacor nih dia. Lu belum balik. Balik lagi. Makan Indomie gacor nih. Perut gua perih di samping ada tukang Indomie. Popo Indomie pakai telur 2. Wah, yang satu gua gigit, yang satu kagak. Memang begini. Sebelum kita berangkat menumpas itu company berserta antek-anteknya. Iya. Lo gua ajak ke tempat gua. Nah, itu maksud tujuan saya, Cing. Makan nasi goreng, Cing. Gua perasaan Makan nasi goreng. Laper. Keharusan mulu dipikirin. Jangan suka ngomong-ngomong nasi goreng kalau ada mau bawain setan. Udah, Cing. Ya, tadi rumah sakit sekarang nasi goreng. Iya. Bagaimana, Cing? Dulu memang gua pernah bentrok sama yang namanya si Balok. Waktu gua jadi keamanan di rumah majikan. Oh, Encing pernah bentrok? Pernah. Menang. Gua ngadu sama dia peletak beleneng. Udih. Nih, menang. Kalah gua. Ya buset. Ah, peletak kalah. Itu kan ilmu gua ketinggalan. Tinggalan. Batu gencet gua ketinggalan. Batu gencet. Atau boleh jadi kegencet. Batu gencet. Sekarang gimana, Cing? Gua pergi sebelum gua datang ke kampung ini. Iya. Gua pergi ke tempat guru gua. Gua cari kelemahan si Balok. Nah. Ketemu, Cing? Hah? Ketemu? Belum ceritain lu. Pegel. Gua cari kelemahan si Balok. Iya. Si Balok kelemahannya sama bambu hitam. Oh, bambu hitam. Oh, sama bambu. Kalau dia sama golok ditembak, apalagi di dalam tembok gak bakal mempan. Oh, dalam tembok. Iya. Atau iya boleh jadi ditembak di dalam tembok. Saya juga gak bakalan mempan. Tenang. Mungkin lu begitu Sabar. orangnya, tenang. Dibacok, diregaji, dibakar kagak mempan kalau dari jauh. Atau dibakar dari jauh kagak mempan. Atau saya juga sama kagak mempan. Ji, pegel ya. Gua udah tahu kelemahan dia. Sekarang sebelum kita berangkat, lu bertiga gua mandiin. Oh, mandi. Nah, gua pandiin, ah? Air cumi. Ji, air cumi. Lu gua bawa ke sumur 7. Di sono tempat perguruan gua. Oh, kapan waktu, Cing? Lu nggak boleh lama. Ayo berangkat, gua anterin lu ke sumur 7. Ayo, Cing. Saya duluan dah. Buset, lu ada amat lu gua ditinggal. Hei. Baik. Ini hari bertiga saya anter keponakan saya ke sumur. Gua jagoan. Percaya. Jadi mandi kakinya doang. Kagak. Kakinya katanya kakinya doang begini. Salah. Sekarang satu-satu lo masuk. Satu. Oh, di pojokan. Lu mandi belah sono. Lu tengah. Satu-satu. Satu. Di sono ada guru gua. Yang menang orang. Matanya butaan. Butaan. Matanya nggak ngeliat ya matanya. Kalau ngecepean, Cing. Kalau mau gocapan cepen tahu dia. Sal, lu mandi dulu. Apabila lu masuk ke sumur nggak keluar lagi, gua pulang. Tapi gimana nih? Gua pulang juga. Ayo, udah. Udah, sekarang begini. Lu jangan takut, cuman rambut doang diambil, dikurupin kain putih, di situ lu mandinya. Ayo, Sal, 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 ayo. Diam, diam. Ayo. Kenapa, Cing? Kenapa ada tiduran? Kenapa lu pada lompat? Ada kodok, ada kodok. Ada kodok ya, Cing? Ada kodok. Gua bukan mati berantem, mati lu tubruk, setan amat lu. Udah. Cing, seger. Percaya saya, Cing. Seger. Hah? Begitu habis mandi, Ya. saya enteng, Cing. Apalagi kalau gua turun batu es dua balok, baru lu tambah nyek. Jangan, pukul. Jadi gimana, Cing? Udah bagus. Udah enak ini. Udah kuat. Bang. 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 Hei, gua kira dia mandi kode. Apalagi dapat panjara 300 lebih enteng, Bang, awak, Bang. Itu mah bagusan lu sih ya. Sekarang gua pengen tahu. Gua mau uji sampai di mana kekebalan tubuh lu. Oh, jadi ini mau dites. Tendakom. Acok lu. Duduk. No. Ada Faisal. Ada siapa dulu? Ayo siapa ke? Woi, Ya gua. Woi, belum kawin. Woi, kawin belum kawin. Lu gua mau amprok ke mana ke Sambi kagak mau. Kalau dia nggak berdua nggak bakalan mau. Biar saya pulang. Ya buset. Woi, Ayo. Hei. Antek-antek company yang namanya si Balok berserta anak buahnya itu bukan orang sembarangan. Tahu? Ayo, berjejer bertiga di situ. Kayak ikan asin gua. Gua kayak ikan asin gua. Ini putra muda jaya banyaknya pada hilang gua bacokin. Kamu beneran bayar gocap. Lah. Kalau kaki lu pada putus gua sambung mau boneka. Ya. Aku mau jagoan. Namanya habis keburu dites. Aduh. Belum. Pulang setan. Bismillahirrohmanirrohim. Si Rohman Merohim bersama-sama. Ada abang. Makin patah. Waduh mantep. Bangun, udah Cing. Udah. Nah, Nek pakai gergaji besi lu belum, setan? Belum. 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 Kalau dia lulus dong. Yes. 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 Woi, makin ini ya, eh. Ini makin ini nih. Lu udah kawin lu udah. Udah, deh, Pak. Udah kawin. Udah. Dari janda bini. Ya, jangan. Kita amit. Awas. Dulu, saya baca doa dulu. Doain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya si Rohman, ya si Rohim. Woi, jangan makan. Jangan makan, setan. Doain dong makan. Ini anak pacarnya ngembol amat. Bagus. Kagak mempan. Kalau besok keluar darah lu ke dokter. Belum. Udah. Lu belum diapa-apain, setan. Kalau kuat tajam. Ah, lu belum kawin. Udah sunat. Udah. Bacok, bacok. Dua kali. Hebat, Cing. Cing. saya, Cing. Hah? Percaya saya. Ya. Besok lu beli komantril. Dulu mana gelobang ini. Udah, Cing. Sekarang saya udah gak sabar, Cing. Sekarang begini. Iya. Lu gua udah pandiin. Iya. Udah gua jajal. Kebal tubuh lu. Berarti gua nggak sia-sia ngajak lu bertiga. Hari ini malam ini kita selamatin kota Betawi. Kita tuntas. Kita basmi Belanda bersadek anteknya. Ayo berangkat. Baik ini hari akan saya basmi semua Belanda. Ambil dacin menimbang padi, padi ditimbang Hai. ke tengah Mana si Pancet? tepi. Cet. Kita ngantor ke tuan tanah. Ya, ayo, ayo. Aduh, ambil dacin, aduh sayang. Baik. Ambil dacin, menimbang padi. Yes. Ya. Awas jangan meleng. Ayo. Kalau padi ditimbang sayang, ya kalau padi ditimbang, aduh sayang setengah Pancet. keti. Kalau gua lihat ada orang berjalan kaki, dia berpakaian serba merah. Siapa nih orang? Ikutin, ayo, ayo. Ai badan miskin siapa yang sudi? Kalau ada yang sudi Bang Odi setengah hati. Kalau badanku miskin, badan miskin siapa yang sudi? Ada yang sudi setengah hati. Cet, mana si Pijai? Lu kalau jalan lambat lu, kayak kiong aja lu. Sigiran duit cepet, jadah. Makan gua dulu, gua kagak kebagian. Jadah. Besok lu datang ke rumah tangga gua kagak gua sediain makan mau gua lu. Lah. Hah? Apaan? Hah? Ada orang. Orang. Hari ini gua ketemu 3 anjing company. Waduh. Yang tadi. Lu minggir dah. Lu minggir dah. Lah lu tadi kagak diikat. Lah. Nyambat lu. Nyambat lu. Udah jelas. Abangnya. Abangnya adeknya dibilangin sama dia nih, Bang. Waduh, mana Bob? Mana Bob? Bawa balok lagi. Gua bawa balok. Balok dia setan. Kepala lu. Gua tadi di jalanan nemu Iya. balok hitam. Ini syaratnya dia no. Oh iya. Ayo dia tungguin gua. Woi. Mau kemana lu? Keduanan dia. Hah? Keduanan dia. Lo tadi lo gagak kemarin, sekarang lo ini bang, ini bang, ini. Balok. Lo masih ingat sama gua? Hah? Lo masih ingat sama gua? Siapa? Lo. Nah, belum beri apa-apa udah budek. Kebanyakan makan keju. Ini bukan yang tadi nih. Yang mana? Keju luarnya doang, dalamnya masih singkong. Nih tadi nih. Ah, lu masih ingat sama gua? Ini bukannya nyewotin. Yang mukanya nyewotin. Emang lu udah ketemu? Bukannya nyewotin jadi tadi ya. Orang gua makan nenek Yosep nyewotin dia mah. Sekarang lu ketemu sama gua. Dulu lu boleh jatuhin gua. Karena gua belum tahu kelemahan lu. Oh, Sekarang jadi lu masih penasaran? Udah jelas. Karena gua penasaran lu antek-antek company dibayar sama company. Lu bikin hancur daerah Betawi, lu merusak. Sedangkan bebangusan lu bertiga orang Betawi semua. Gak ada lu. Gak ada. Biarin. Gua sesuai sama cerita. Nih yang sombeng gua mau jahit nih. Hah? Ono ambulannya. Hei, Ser. Lebih baik lu nyerahin diri lu, lu ikut sama gua. Kita bangun kota Betawi. Jangan lu kena digoblok-goblokin sama orang Belanda. Ada, gua udah sewot. Belum ngadu, gua udah sewot sama dia. Mau kemana lu? Lebih baik lu nyerah. Apa lu kata? Lu ikut sama gua. Gua udah kepalang tanggung. Kalau buat nyerah jauh. Oh, jadi udah kepalang tanggung. Lu merasa hidup lu senang sama Udah orang jelas. Belanda. Udah jel. Nanti lama-lama rambut lu kayak pondok, kayak jagung. Pada bule, pada pirang, tapi regas. Geser. Ah. Lebih baik tinggalkan lu punya tempat. Siapa? Jatuh lu di situ sih. Punya. Tunjuk gua punya mata nggak? Kagak. Kan gua begini. Udah. Mau apa lu? Lebih baik lu ikut sama gua. Oh nggak bisa. Lu kan orang Betawi. Hah? Kenapa lu bela orang Gua Belanda? yang penting dapat duit makan enak ngerokok putih. Oh, lu dapat duit, hidup enak, ngerokok putih. Kalau lu ikut sama gua juga pasti rokok lu putih. Oh, enggak. Lah putih, lu datang ke sekolahan makanin kapur. Lah putih. Udah intinya begini, lu jangan halangin gua dah. Tukang kepiting. Buset. Pulang lu. Nih tukang yuyu nih enak nih. Lu nganggap gua tukang kepiting. Iya. Di Betawi memang banyak kepiting. Iya. Banyak rajungan. Hebat makmur. Makanya orang Belanda kemarin nginjak-injak mau ke gua. Remjada lu, setan. Lu. Weh, lu beletak lagi, menjada amat lu. Hah. Sampai pagi pada benjol sama gua lu. Yang ini tukang tape, tukang kepiting, tukang bala-bala no. Nah. Belakang no, bala-bala. Rambut kuning. Nih lu mau tahu dia ini. Kita hadapin apa buktinya dah. Nih lu tukang tape, minggir. Lu ikutin gua. Jadi lu nggak mau nyerah juga. Aji, Prong, lawan. Lu ringkus nih bertiga. Yang sumbing ntar gua diceksi. Ayo. Lu mau tahu nih kata dia begini. Lu masih buncit. Oh kecil. Ayo lawan. Lu mendingan balik ke masyarakat. Hidup damai, jangan begini lo. Woi, PA, PA. Anak kecil pukul, tolong. Weh, Irek, Udin, naik. Naik lu. Tadi lu kagak-kagakan, tadi lu kagak-kagakan. Berisik, kacau, udah pakai, berisik. Tolol, hei, kalah, tolol. Untung gue injek di papan. Papan gak gue injek, udah ke bawah lu tolong. Jatuh, gua jatuh ke sono ngelindur. Eh, lu naik kagak? Gua bantu. Bantu, Kang, bantu, Kang, bantu, Kang. Naik lu, gua lempar palu lu. Habis mulu lo. Lu mana lu? Ayo. Yang pendek kabur. Yang pendek kabur, yang pendek. Sial penculik sepeda dia kabur. Nih kurang satu nih penculik sepeda nih, kemana nih dia nih? Sekarang lo jalan. Jalan. Ayo. Berangkat dulu. Lu lahir di tanah Betawi lu. Bela Belanda lu. Awas ya. Kemana lo? Cih. Nih. Kamu bilang mama. Bagaimana nih? Sekarang anjing-anjingnya udah kita amanin. Udah syukur alhamdulillah. Kita hancurin markas company. Sekarang kita berangkat ke rumah tuan tanah. Iya, udah jelas. Kita hajusin. Ayo, kita ratain. Demikian tadi cerita pahlawan Betawi dari Batavia. Sampai di sini tamat. Kami memberikan hormat tuan rumah selamat, panjang selamat, penonton selamat. Semoga kita dapat berjumpa lagi di lain kesempatan. Mengucapkan selamat berpisah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang.